Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jamaah babandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allifu wa syarihu rahimahumallahu taala wa nafa'ana bi ulumihima wa barakatihima ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, adalah neubagikan laju nyan. Waalaikumsalam, nyang ka teuka, alhamdulillah. Uroe nyoe geutanyoe akan tabeuet masalah kiban, nyan masalah adalah jangan sempat kita dibohongi oleh syaitan, nyan dikarenakan kita takut, nyan, ataupun karena geutanyoe yo teuh mantong teuk tapeubuet dosa sehingga lé geutanyoe hana tataubat, sehingga lé geutanyoe tapeurlambat taubat. Ya, muphom kah? Nyan uroe nyoe tabeuet, ya, meunan. Ka. Jadi adalah nyang mulia banbandum, neubagikan laju nyang ka teuka ilée adalah, alhamdulillah, banbandum jamaah ka teuka bandum. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna qulta innama yamna'uni minat taubati anni a'lamu min nafsi anni a'udu ila zambi wala asbutu ala taubati fala faidatan fi dzalik. Fa'lam anna hadza min ghururi syaitani wa min aina laka hadzal ilmu fa asa an tamuta taiban qabla an ta'udu ila zambi. Oh, ya, man. Bakat Malaka ka hadir, alhamdulillah, ha. Barakallah, barakallah, barakallah. Seunang tu. Ka. Jadi nyang mulia banbandum, hadir gurée Lhokseumawe Bang Muhammad Nurdin, alhamdulillah. Kiban ka informasi droeneuh, nyan peue ka neubi keumeunangan lé Allah, talakée doa beumeunang, ya. Amin ya rabbal alamin. Usaha dan doa ka lheueh banbandum, tinggai tapulang bak Allah. Jadi jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, hari ini kita akan membahas sedikit masalah nyang uroe nyoe geutanyoe sempat ditipu oleh keadaan dan oleh iblih. Peue teuma pembahasan jih, mari kita bahas daripada isi kitab nyoe. Itu kitab Sirajut Talibin. Mudah-mudahan deungon taék beuet uroe nyoe dan mudah-mudahan deungon beureukat pengajian uroe nyoe, Teungku meutuwah, adalah tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, senantiasa oleh Allah Subhanahu wa Taala memberikan taufik dan kemampuan untuk kita dalam mengamalkan dan bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan mudah-mudahan dengan berkat pengajian pada ini hari adalah kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Taala agar kita digolongkan kepada orang-orang yang husnul khatimah, orang yang mendapatkan kemenangan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ka, bismillahirrahmanirrahim. Fa inna qulta, maka jika engkau bertanya, wahai saudaraku, apa yang engkau bertanya? Innama yamna'uni min taubati anni a'lamu min nafsi. Anni a'udu ila dzambi wala asbutu iyan ala taubati. Bahwa adalah seandainya engkau bertanya, ya, seandainya aku ini adalah pengen sekali bertobat. Ha. Geutanyoe uroe nyoe padahai hawa that-that ingin bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala, namun selalu tertunda. Namun selalu lé geutanyoe tobat nyoe han jadeh tapeubuet. Pakon han jadeh tapeubuet? Anni a'lamu min nafsihi. Karena kita bahwa yakin daripada jiwa kita, daripada posisi geutanyoe, daripada nafsu geutanyoe, peue tayakin bahwa geutanyoe bila tatobat enteuk pasti anni a'udu ila zambi, pasti geutanyoe akan roh tapeubuet dosa lom. Nyan meunan Teungku meutuah. Jadi adalah reuncana geutanyoe ka meuli beurôh jih ka tobat. Reuncana geutanyoe ka meuli beurôh jih ka untuk talakukan salat, puasa, segala macam. Tetapi selalu meutheun, pakon meutheun? Karena adalah diprasangkai oleh jiwa geutanyoe. Até geutanyoe sang-sang Teungku meutuah ikheun meunoe. Adalah kupeue lôn jak tobat sang-sang, meunyoe kutobat enteuk kupeue teuma adak kutobat pih roh meupeubuet lom enteuk. Sehingga óh watée lôn peubuet lom, wala asbutu ala taubati, han ék lôn peuteutap droe di ateueh bila lôn tobat. Na muphom deungoe? Ho ka jamaah nyang laén. Ya. Teungku bék lé neupeusibok deungon peukara-peukara nyang laén. Neubi keuseumpatan bacut untuk neuék beuet uroe nyoe, Teungku. Atas nama na watée neuék beuet, neutolong neuseumpatkan watée nyan untuk taék beuet. Ka ilée. Nyoe kan le that geutanyoe keujadian lagée nyan, ya. Keunan watée taduek sidroe-droe teuh, bahwa geutanyoe taneuk taubat. Ya, roh watée taduek sidroe-droe beupike, "Ya Allah, Tuhanku, hawa that keuneuk taubat, ya Allah." Tapi kadang-kadang nyan, ikheun lé jiwa teuh, "Alah, kupeue teuma dak kutobat? Enteuk paleng-paleng na dua uroe, lhée uroe sagai, enteuk roh kupeubuet lom maksiet." Nyan keuh nyoe nyang jeuet keu meutheun geutanyoe tobat uroe nyoe. Kon nyoe meunan? Hana peue neupeugah kon. Ya, sehingga lé ureuëng geutanyoe karena meupike meunan, "Alah, adak kutobat paleng tiga takheun 3 minggu han jeuet teuma roh, hal nyan meupeubuet lom maksiet. Meunyoe beureukan hana seumbahyang, uroe nyoe ka kutobat, ka kuseumbahyang, paleng na 3 minggu sagai teuk nyan roh meupeubuet lom." Kon hana guna cit. Sehingga takheun lagée nyoe, "Fala faidatan fi dzalik." Maka hana faedah meubacut pih meunyoe lagée nyan lôn sang kutobat. Ya. Ka. Na lagée nyang ureuëng droeneuh. Kiban. Na. Teutap na. Ya. Le that ureuëng nyoe. Ka nyang mulia hamba nyimak, barakallah, bagikan. Le that ureuëng inoe nunggu. Ya, jadi teubayang meunoe, alah, nyoe lôn keuneuk tobat, nyoe malam nyoe hana keuneuk jak lé nyoe. Malam minggu nyoe untuk malam, malam minggu hana keuneuk ba cewek lé. Nyoe beutôi-beutôi keuneuk tobat. Sehingga ipike disah lé, ya, alah, nyoe meunyoe kutobat enteuk hai kupeutheun. Takot enteuk minggu nyoe sagai, enteuk minggu keue roh kupeubuet lom enteuk. Alah, ka keuh bék kutobat keudeh. Ya, nunggu meutuah. Bah kupeubuet maksiet keudeh, bah kuramah-ramah aju, meukuleupok lhok, meugapah misée aju tiga. Baru kutobat. Nyan ban ikheun. Cukôp peulih bit. Ya, tinggal geutanyoe ka keuh hana roh tobat. Padahai cit memang keuneuk meugrak até geutanyoe taneuk jak tobat. Kareuna ikheun lé jiwa teuh, alah kupeue kutobat. Dak hai kujaga cit, enteuk roh kupeubuet lom cit. Kan rugoe cit. Fala faidata fi dzalik. Maka hana sempurna, maka hana faedah. Sama dengan ilôn ka hanjeuet kubuet cit. Ah, bai peurunoe. Assalamualaikum gurée, Pidie hadir meutuah syurga. Bagikan terus. Na gurée. Ah, maaf Teungku, lôn lam keureuja gét hana peue. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagikan terus. Ka. Nyan Teungku meutuah adalah fa'lam anna hadza min ghururi syaitan. Nyan beutateupeue lé geutanyoe, meunyoe na isah-sah lagée nyan kupeue kajak tobat, enteuk rot ka peubuet lom kon sama dengan cit, ya, ban. Nyan adalah beutateupeue lé geutanyoe, hai teungku-teungku sekalian, hai abang-abang lôn sekalian, hai cut kak-cut kak lôn sekalian, nyan bandum-bandum nyan min ghururi syaitan. Nyan tok-tok daripada tipu daya syaitan. Nyan meunyoe beutôi-beutôi bit droeneuh han jadeh neutobat gara-gara lagée nyan Teungku meutuah, nyan lé Iblih ka ikhém Teungku. Syaitan nyang teungoh igoda droeneuh ka berhasil Teungku. Peue makna ka berhasil? Watée saat geutanyoe bunoe taneuk reuncana tobat, alah kupeue kutobat roh ku. Enteuk adak keu roh ku meucawek lom cit. Alah kupeue kutobat roh ku, adak enteuk roh ku mat lom cit. Alah kupeue kutobat roh ku meudeh, ya, enteuk ka roh ku ramah lom cit. Ya, alah ka keuh bék kutobat keudeh, kupeue man. Bah sigoe kupeubuet, bah sigoe kutobat keudeh. Nyan lé Iblih meukak-kak ikhém ka meuramah, ka maté keu Iblih. Bukon maté. Ya, peue han maté teuma taneuk tobat, han roh tatobat geutanyoe, gara-gara meupike roh meupeubuet lom enteuk. Ya, mantap that ikheun lé Iblih. Mantap nyan peumikiran droeneuh cut bang. Nyan cukup bereh nyan. Nyan memang peumikiran nyang jroh tanyoe. Hanjeuet tanyoe tobat-tobat enteuk, tobat lé, peubuet lé, nyan hana gét bak agama. Nyan ban sah lé Iblih. Cukup mantap lé Iblih paléh. Nyoe Iblih iteupeue deungon tapeugah keu jih. Ikheun lom lé Iblih nyan. "Ustaz, silakan bicara. Peugah aju bak awak nyoe, peue-peue nyang galak neupeugah aju. Ha, daging soe lheueh enteuk." Nyan ban keu nyoe Iblih na inoe di sampéng geutanyoe. Di sampéng ureuëng droe na cit. Ya, iteupeue deungon tapeugah-peugah keu jih nyoe. Ya, oke ya. Ya, ban. Hadir gurée, alhamdulillah. Ka, mereka tahu. Ha. Tahu Iblih nyan deungon Iblih nyoe. Tanyoe cukup mantap. Watée ka lagée nyan lheueh keu jih. Sehingga, "Wa min aina laka hadzal ilmu?" Dan meunyoe lagée nyan peumikiran geutanyoe bahwa han roh tatobat gara-gara roh enteuk tapeubuet lom maksiet, nyan geupeugah adalah, "Wa min aina laka hadzal ilm?" Nyan pane iéleumé tarumpok nyan. Meunyoe surah geutanyoe kan, meunyoe na teungku nyang peugah, ikheun, "Oh, teungku, lôn keuneuk tobat." Watée geupeugah, "Teuma lôn teuk takot roh peubuet maksiet lom." Oh, nyan bék. Nyan bék tatobat. Nyan neupeugah lé Imam Ghazali, nyan pat, soe teungku nyan, pat geuteumé, pat geurumpok iéleumé deh teungku nyan. Ya. Nyan pane gurée tajak lagée nyan. Meunyoe bahwa geutanyoe meupikiran teuh bahwa taneuk tobat roh meupeubuet dosa lam ukeue enteuk han geubi tobat, nyan soe iéleumé geukheun. Jadi, nyan adalah bangai that-that. Meunyoe geutanyoe taneuk tobat jadi han jadeh tatobat gara-gara roh enteuk tapeubuet lom, nyan ubé bangai teungku. Haleue bangai gok. Meunyoe basa ureuëng tuha kan kheun, nyan haleue tinggi-tinggi adalah, ya, roh idong lom, roh babah lom, meugeulutôh lheueh. Ya, malam nyoe atau malam singoh nisfu Syakban, malam nyoe, malam nyoe, malam nyoe. Peue malam singoh lom ubé raya ka beuet neuk buleuen. Ha. Peue malam singoh, malam nyoe, malam minggu enteuk malam nyoe. Ka lé. Ha, nyan ka na mandum nyan, nyan hana peue neuk peugah nyan. Hana peue neuk peugah, teutap peumikiran droeneuh hana meleset deungon bahasa nyang teungoh tabahas nyoe. Ya, gurée, ganteng that lagoe gurée lôn. Bang Atim. Neubagi ka Bang Atim bah. Ya, ka, ka? Nyan le that-that. Hana peue neuk peugah kon, bék na meutuléh ngon lôn. Lôn teupeue nyan bisikan syaitan memang lagée nyan. Dan pergaulan geutanyoe juga bisa lagée nyan. Teungoh taduek-duek ikheun, keunan tajak seumayang, beureukat tanyoe han taseumayang beureukat. Watée uroe nyan ka taseumayang, watée uroe nyan ka tapeubuet puasa, meuseu ka saleh geutanyoe, hana tajak lé bak lapak judi, ikheun lé ngon. Alah. Ai, kiban tajak di malam. Ho, ikheun, hai bak teumpat biasa, bak lapak judi. Ma lakée meu'ah, ruku ka. Alah, sok tobat ikheun, lé, sok tobat. Enteuk ka peubuet lom. Sama cit ikheun jih. Alam puléh ka, nyoe teungoh muda tanyoe ikheun, nyan ban jalan peugah. Tanyoe teungoh muda, bang. Adi alah. Setel laju ilée uroe nyoe. Ya, meuteun surah bai nang nunggu. Ai, kiban malam-malam minggu, hana telepon cewek kah? Ilôn ka putôh ngon cewek. Pakon ka putôh cewek, ha? Ka paléh ikot lagak cewek kah ka putôh? Hal nyan seksi lagi. Hal nyan peue ka lakée peunduek bibi. Ai, ikheun ka cukup cara ngon tu. Hai meunoe ruku barosa kudeungoe beuet Teungku Pandu. Geupeugah cukup brat dosa teuh tameucewek-cewek deungon azab neuraka nyan. Itu ka tobat. Ahli kah. Sok tobat ikei nyang kupike. Ha, baik keuingat. Nyan enteuk 3 minggu keu ka kuing kakah bak pantai laôt ngon tunangan. Ah, na puléh hai keuseumpatan nyoe padub umu, tanya, bak tanyong padub umu dalam. Padub umu kah? Hai ikei umu ku, daerah 20 thon, 25 thon. Ah, kok muda mantong. Kok jak keuseumpatan, ai, seutèl laju uroe nyoe. Nyan cewek kah nyan hana pat mita laén nyan. Cewek kah nyan kok mèrèh jih, pakon mèrèh dak peugah. Ai, kupeurati kèe kuing kah kabloe ié muda deungon nyan bada dua krèk kuing, bada-bada jih ijo kah. Nyan kok cukup mantap. Dipeugah lagèe nyan. Nyoe gurèe, lagèe kamoe meukat inoe, sabé-sabé roh meurayu ureueng inong gob gurèe. Meunyoe rayu untuk tapeulagot barang, hana peue-peue. Hai peulagot barang nyoe bèk salah muphom itu. Hai peulagot barang keudè, bèk rayu peulagot barang droe. Ah, nyoe talông ubé raya ka mantap, bèk nyan, nyan laén. Ka nyan. Ya, nyan lagèe nyan keuingat. Jadi tanyoe adalah oma. Ikheun hana peue lé tobat, nyan ka peuulok-ulok Allah nyan, enteuk ka peubuet lé maksiet ka tobat lé, nyan ka hana gèt nyan. Ah, nyoe seutèl lé enteuk umu-umu 30 thôn, enteuk hom, enteuk ka tuha, enteuk hai tajih lé. Nyan tatobat hana peue. Nyoe ka awai that mantong, kesempatan tidak datang kali yang kedua kali. Ya, ban ni keucukup mo. Selain hadir meutuwah Bang Wardi Ahmad TV, bagikan beuh. Assalamualaikum gurèe, waalaikumsalam. Kon nyoe meunan nyan? Hanya kon mesti meunan, bagikan terus. Nyang ban geuneuk. Jadi geutanyoe ka hana roh tatobat. Hana roh tatobat nyan. Ka berhasil lé ngon. Nyan mandum-mandum nyan adalah nyang seunang that-that Iblih. Pakon? Karena geutanyoe han roh tatobat gara-gara tapike biet cit kèe. Nyoe meunyoe biet cit nyoe takot enteuk malèe goe ngon jih enteuk. Takot roh peubuet lom enteuk. Bai ngieng enteuk ukeue ka kuba cewek lom. Nyan ka meuramah kèe malèe ku. Ya, ka hana tatobat. Nyan geupeugah adalah beutateupeue, "Fa'lam anna hadza minal ghururi syaitan." Nyan mandum-mandum tok-tok daripada tipu daya syaitan. Ya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan nyan tok-tok geupeugah meunyoe lagèe nyan surah, pane ileumèe tarumpok meunyoe memang ya tapeubuet dosa, roh tapeubuet lom hanjeuet tatobat. Hana faedah tatobat. Pane ileumèe, pane gurèe teuh lagèe nyan. Kon nyan mandum. Ya, ban teungku meutuwah. Jadi kiban cit beutôi gurèe? Ya, maka geupeugah teuk, "Fa asa an tamuta," neupeugah, "adalah taiban qabla an ta'udu ila zambi," neupeugah. Mudah-mudahan bahwa engkau mati hal keadaan engkau itu yang keadaan posisi bertobat sebelum bahwa engkau kembali kepada dosa, teungku meutuwah asoe syeuruga. Bèrèh teungku surah nyan. Hadir gurèe kiban uroe nyoe sehat. Assalamualaikum Ustaz. Semoga sehat sabe. Amin. Teungku meunyoe tuwoe takheun kunut kon tasujud sahwi nyoe. Meunyoe sujud sahwi pih tuwoe teuh teungku kiban cara. Ka keuh hana cara lé teungku. Ya, tangieng pajan tingat, meunyoe tingat teuh sigohlom tasaleuem, tasujud sahwi lom. Ya, meunan, muphom kah? Jadi teungku meutuwah lagèe nyoe lôn umpamakan. Adalah geupeugah bunoe adalah geutanyoe mudah-mudahan maté geutanyoe lam posisi geutobat sigohlom geutanyoe sempat kembali kepada dosa. Bunoe kon geutanyoe alah ya teuh han tatobat, takot roh tapeubuet lom. Jih meunoe umpama jih teungku meutuwah. Atas nama lam até geutanyoe ka na muncul penyesalan untuk bertobat, jangan fikir untuk ke depannya. Bèk pike ke depan, peue rhot lom, peue hana rhot lom, hana meurusan ukeue nyan. Tetap laksanakan tobat tersebut. Peue tobat ju. Meuseu uroe nyoe ka teusah lam até ureueng droeneuh, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn ka meunyeusal. Ubena aneuk inong habéh kucom, dum ubena aneuk inong habéh kuramah, ubena aneuk inong habéh mandum." Nyan surah ureueng agam. Nyan meunan cit lé ureueng inong, "Ya Allah, Tuhanku, lôn ka meunyeusal, ya Allah. Cukôp that geutanyoe kupakai ilée bak rasa ukuran watèe kupakai ilée leumpah that geutanyoe, ya Allah, Tuhanku. Nyoe bak gob hana lôn jeuet peugah, ya Allah, cuma bak droeneuh, ya Allah, lôn peugah. Watèe seumpat baroesa itu kutok geuntot, ya Allah, Tuhanku, han iteubiet, kan han iteubiet, ya Allah. Hana rot iteubiet nyan dum geutat ilée kupakai, ya Allah, nyoe ka meunyeusal ku." Nyang meuseu meunan ka. Ya, ureueng rebonding rambut dosa-dosa. Ka. Nyang meuseu meunan geutanyoe dosa. Nyan teungku meutuwah meunyoe na lagèe nyan, langsung tobat laju. Kiban makna langsung tobat adalah deungoe syarat-syarat tobat lôn peugah. Nyang peurtama, meunyeusal ka na lam até. Nyang keudua, teungku meutuwah tameujanji lam jiwa raga teuh han akan lôn keumbali lé, ya Allah Subhanahu wa Taala, keupada dosa nyan. Dan geutanyoe adalah perbanyak amalan istighfar kepada Allah dan lakukan mandi tobat dan lakukan salat sunat tobat. Insya Allah, teungku meutuwah, nyan geutanyoe ka rhoh ureueng-ureueng nyang tobat watèe nyan. Ya, meusti lagèe nyan ka, ya. Jadi, tanyoe bèk tapike keu ukeue. Peue makna pike ukeue, lé geutanyoe kan ka tatobat nyan. Peue makna ka tobat? Adalah syarat-syarat tobat ka talakukan. Maka sudah sahlah tobat geutanyoe. Peue makna sahlah tobat geutanyoe? Ubena dosa nyang ka talakukan nyoe ka talakèe amphon bak Allah, ka neupeuamphon lé Allah Subhanahu wa Taala. Soe tuoh geutanyoe, fa asa an tamuta taiban qabla an ta'udu ila zambi. Kadang-kadang óh watée beutôi-beutôi teungoh tatobat nyan, krab neutarek nyawöng lé Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah. Peue ta alhamdulillah, geutanyoe meuninggai dalam posisi geutanyoe ureuëng nyang bertobat. Tamong syeuruga Teungku meutuah bi ghairi hisab, deungon hana hisab. Luar biasa Teungku meutuah. Ya, jadi bék keubayang Teungku, man gurée enteuk bit ka lheueh tatobat lé geutanyoe gurée. Teuma roh lom enteuk dosa ukeue kiban nyan. Ya, jadi meunyoe masalah enteuk ukeue roh tapeubuet dosa lom, nyan Teungku meutuah dosa barô berarti. Dosa nyang ka talakée amphon bunoe watée tatobat, atau likot ka abéh mandum dosa geuhapus lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya, bang, kaya meunan lé? Nyang bék meunoe jih, nyang geukheun peuulo-ulo Allah Taala, "Nyoe kupeubuet dosa, enteuk kutobat lé. Na peue-peue nyoe kutakat lé singoh. Ya, lôn pi kai péng ikeue ku keuseumpatan that cukôp bareh barang. Kutakat lé singoh." Nyan nyang hanjeuet. Alah, enteuk tatobat. Nyan nyang hanjeuet. Yang tidak boleh, yang dikatakan ulok-ulok ngon Allah Taala adalah peubuet dosa taprogram memang untuk tatobat. Hana peue-peue Allah Taala geupeuamphon dosa, takat laju. Ha, nyan nyang hanjeuet. Nyoe memang beutôi-beutôi meunyeusal tanyoe. Ya. Jadi, meunyoe teukeudi roh lom enteuk ukeue, nyan han ék tajaga geutanyoe dan han ék tajamin geutanyoe peue ék roh, peue han roh lam dosa, nyan wallahu a'lam. Han ék tanyoe. Oh, kalau memang roh lom dalam dosa, tobat lom daripada dosa nyan. Yang penting bék program. Ya, meunan. Umpama meunoe Teungku meutuah lôn cok contoh saboh, beuneudeungoe contoh. Meuseu geutanyoe manoe tobat kiban gurée. Pati tamanoe tobat adalah taniet. Ya, teutabeuet saja lôn manoe sunat tobat karena Allahu Taala. Ya, meunan. Oh, teutabeuet nyan takasat lam até teuh, "Ya Allah, Tuhanku, meunan roh inyoe uyueb beumeunan keuh, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah." Ya, meunan. Ha? Ya, muphom Teungku. Kemudian Teungku meutuah asoe syeuruga, umpama meunoe lagée lôn peugah bunoe. Jadi, deungon contoh lôn peugah, beuh. Meuseu geutanyoe adalah ureuëng jak meu-u. Ureuëng jak meu-u blang. Kah. Jadi, ureuëng jak meu-u blang, lé lakoe nyoe ka geujak meu-u. Óh watée lheueh geuwoe uroe meu-u nyan geuwoe teuk u rumoh, geukheun lé peurumoh geuh, "Ai bang, jak manoe keudeh lé?" "Alah, peue tamanoe lé. Enteuk kon kuto teuh lom cit, enteuk leuhop kon ka meukuto lom tateun lam blang. Jadi bah lheueh-lheueh blang keudeh tamanoe." Geukheun lé ureuëng nyang meu-u nyan bak peurumoh geuh. Nyang meunan keuh. Pati sibuleuen lheueh blang. Ka keuh sibuleuen tamanoe enteuk. Óh watée lheueh blang sibuleuen, baru tamanoe. Geukheun lé peurumoh, "Jeuet hana peue-peue bang. Tapi bék deh sajangkai lam weue deh." Nyoe hai. Muphom jih peue ta Teungku meutuah asoe syeuruga adalah meunyoe uroe nyoe geutanyoe kuto, nyan manoe ju ilée. Manoe ju. Nyang peunteng, nyang peureulée neupeugah adalah leuhop uroe nyoe ka gleh. Jadi soal geutanyoe lôb lom lam blang enteuk nyan leuhop barô. Nyan adalah kotoran nyang barô. Nyan enteuk tamanoe lom. Ya, jadi bék tingkat bangai lagée tapeugah tanyoe, "Alah, keupeue kuyak manoe man enteuk kan kuteun lom u blang." Ikheun lé peurumoh, "Beutôi bang, hana peue-peue, bék neumanoe keudeh, óh watée lheueh blang neumanoe. Tapi bék neuéh sajangkai, neuéh sajang keubeue deh, beuh." Kan meunan. Jadi bék bangai sampai trok keunai tanyoe. Nyoe meunan cit adalah dosa yang kita lakukan ini, kalau memang betul-betul sudah penyesalan, ayo kita tobat kepada Allah. Insya Allah dosa uroe nyoe ka gleh ngon Allah Taala. Amma singoh rhot lom lam dosa geutanyoe, nyan dosa barô. Ya, meunan. Na muphom lagée nyang lôn peugah. Bék sampai bangai teuh meunan tanyoe. Ha? Ya, meunan cit ureuëng ék u, "Alah, keupeue teuma kuyak manoe rukuk enteuk ka singoh kuék u lom." Ikheun lé peurumoh, "Beutôi bang, singoh neuék u lom." Ya, bék neumanoe-manoe ju. Neupreh watée habéh kiamat donya baru habéh bak u droeneuh kan. Baru neumanoe enteuk deungon tuha, tapi bék neuéh sajan lông bang beuh. Neuéh sajan-sajan tupai keudeh ka mangat that bék keuti aneuh. Ya, meunan. Ya, assalamualaikum gurée. Neutulông peutrang teuntang bunuh diri. Waalaikumsalam. Teuntang masalah bunuh diri, Teungku meutuah dalam kitab Mahalli, jilid 1, bab masalah seumanoe manyét, adalah orang yang bunuh diri ini adalah dosa besar. Dia masih Islam. Maknanya, teukeudi dia adalah orang Islam, maka wajib kita untuk memandikan, wajib kita untuk mengafankan, wajib kita untuk menyalatkan, dan wajib kita untuk menguburkan di kubur orang Islam. Dia bukan orang kafir. Itu dosa besar. Atas nama dia masih mengiktikadkan itu memang perbuatan dosa, tidak menghalalkan, maka itu dia masih Islam. Ya, manoe ceplak mantong Teungku. Teungku supo padi neuangkot barosa, padi gob nyang mulia. Ya, rebonding dosa nyoe, nyoe. Ya, that manyang lagoe neubeuet Teungku. Kiban muphom that meunyoe neubeuet. Ya, kiban jamaah neubagikan 82 droe, alhamdulillah, barakallah. Nyang kiban muphom man? Assalamualaikum gurèe. Waalaikumsalam. Taman Seri Murni, Taman Seri Murni. Oke, Taman Seri Murni Selayang, ha. Ha, oke, bagikan. Kiban Teungku meutuah, ka nyoe meunan nyan dah lôn peugah nyan. Maka kita hari ini jangan pernah berputus asa. Umi Sima, amin, Umi Alwiyah. Ya, bèk putôh asa geutanyoe Teungku. Peue makna bèk putôh asa? Yaitu bila ka meudosa, tobat aju. Bèk pike keu ukeue eunteuk rot lom. Kadang-kadang teungoh beutôi-beutôi tatobat nyan geupeurintah lé Allah Subhanahu, "Ya malaikat maut, ambillah hambaku tersebut yang sudah bertobat." Krab geucok nyawöng Teungku meutuah, geutanyoe lam tobat gohlom seumpat geutanyoe. Muphom kan? Jadi, gohlom seumpat geutanyoe untuk rot lom keudeh untuk lam dosa, karena geutanyoe ka awai neucok nyawöng. Watèe neucok nyawöng lé malaikat maut, lam posisi geutanyoe tobat. Luar biasa. Geutanyoe ureueng nyang maté dalam husnul khatimah. Ureueng lam posisi ka, ataupun ureueng posisi nyang tobat. Ah, meunan Teungku meutuah. Ya. Ya, neucép-cép jih beutôi peugah-peugah. Assalamualaikum gurèe. Meunyoe tameudoa keu keuluwarga teuh nyang ka meuninggai, watèe tameudoa, meunyoe hana taseubut nan, jeuet gurèe, jeuet. Takheun jih, "Allahummaghfir lahum, warhamhum, wa'afihim, wa'fu anhum." Ya, takheun. Ya, bat. Ka. Geupeugah ukeue, "Wa amma al-khaufu min audi fa alaikal azmu wa sidqu fi dzalik wa alaihi itmam." Geupeugah, "Adapun engkau takut daripada kembali kepada dosa, maka lazim di ateueh gata oleh pastikan dan oleh yakin dan oleh memohon kepada Allah untuk Allah sempurnakan tobat dia." Meunyoe memang lheueh tatobat Teungku tanyoe, ya teurot ukeue lom kepada dosa, maka beuna lam até geutanyoe, "Ya Allah, Teungku, neupeusempurna tobat lôn, ya Allah, neupeuteutap lôn." Beumeunan. Ya, teuma fa inna atamma dzalik maqsuda min fadlihi. Maka jika geusempurna lé Allah Taala tobat geutanyoe, alhamdulillah. Nyang peunteng, óh watèe ka na keusadaran, tobat aju, bèk pike keu rot lom lam dosa. Lagèe tapeugah bunoe, meunyoe surah ka meuleuhop woe i blang uroe nyoe, manoe jih lé, bèk preh manoe sibuleuen. Nyan hana lom peurumoh nyang pungo nyang éh ngon geutanyoe lagèe nyang surah. Hana peurumoh, hana peurumoh nyang bangai, ha? Nyang yatem éh ngon geutanyoe, preh habéh blang di barô tamanoe, hana ilhab Teungku meutuah. Lah hana itrom ngon kiwi. Maka geuleueng nyan, óh watèe ka sadar, tobat laju. Óh watèe tobat, talakèe doa bak Allah, "Ya Allah, Teungku neupeusempurna tobat geutanyoe." Ha? Meunyoe memang geukabulkan doa geutanyoe lam tobat nyan, alhamdulillah, Allah Taala geupeusempurna tobat geutanyoe. Maka sampailah tujuan dan maksud geutanyoe daripada meurumpok karunia Allah Subhanahu wa Taala. Bagaimana? Ya. Assalamualaikum, gurèe. Ka lheueh lôn bagikan meutuah, bagikan terus. Hadir dari Kota Lhokseumawe, barakallah. Nyan beutôi that, memang beutôi that peugah, ata-ata nyang beutôi keupeue tajak peugah. Keudat na di droeneuh. Hana lôn mayang-mayang ngon droeneuh. Ka. Ya, kiban phon ka? Teuma fa illam yatimma, maka jika hana geupeumeu'ah ataupun maka jika hana sempurna tobat geutanyoe. Makna jih, meuseu Teungku meutuah 3 minggu sagai theun. Dudoe meurot dalam meupeubuet teuh basat. Ka roh meuba inong lom, ka roh tinggai seumayang lom, ka roh takheun keu gob lom. Nyan faqad ghufirat dzunubaka sabiqah kulluha geupeugah. Maka sungguh dosa-dosa anda telah dihapuskan yang dulu. Muphom jih Teungku meutuah, dosa nyang ka lheueh tatobat nyoe ka abéh gleh mandum. Ya, meuseu roh lom tapeubuet dosa nyoe, ka lheueh tatobat bunoe. Ah, dosa nyang ka lheueh tatobat bunoe likot ka gleh mandum. Nyan, wa takhalasata minha wa taharatta wa laisa alaika. Nyan, dan sungguh bersih geutanyoe daripada dosa nyang ka likot nyang ka lheueh tatobat bunoe. Dan Teungku meutuah, tidak ada di atas engkau illa hadzal zambul ladzi ahdatsahul alana. Maka hana dosa laén di ateueh geutanyoe seuteulah tatobat adalah kecuali dosa nyang teungoh tapeubuet nyan. Ah, lagèe lôn tapeugah bunoe Teungku meutuah. Ka, amma dosa nyang ka lheueh tatobat bunoe, umpama woe i blang nyang ka lheueh tamanoe lheueh bunoe. Bunoe ka tawoe i blang, ka tamanoe pram-prum. Nyan lheueh nyan ka gleh ilèe. Amma eunteuk tatreun lom u blang, nyan lheueh barô. Meunan cit, meunyoe ka tatobat Teungku meutuah, dosa nyang ka lheueh tatobat nyoe kan ibarat tamanoe bunoe, abéh mandum ka gleh. Amma eunteuk ukeue 3 minggu teuk roh lom tapeubuet dosa. Nyan ka keuh dosa barô Teungku. Nyan tatobat lom. Ya, nyang bèk meunoe, ya, nyang bèk meunoe meuseu Teungku meutuah ba cewek aju alah eunteuk kutobat eunteuk. Ah, contoh jih ramah judi. Ah, kam ju, astagfirullahalazim, ya Allah, astagfirullahalazim. Nyan Bèk nyan. Ladôm trok keunan bangai surah Teungku meutuah nyoe. Kheun lom Teungku, takheun bismillah. Hai dek, bah kuramah lagèe jeuet. Tapi kukheun bismillah paléng nan teuk kureueng dosa bacut. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah ya Allah. Nyang kan kureueng dosa apa bangai. Nyang meutamah dosa di lagèe nyang peubuet. Ulok-ulok nyang geukheun ulok-ulok. Na saboh teuk ulok-ulok, empat peh-peh bak capah na. Ya, na capah ulok na dua macam. Na ulok nyang asli peh untuk alat, na ulok nyang palsu Teungku meutuah peh untuk capah laén. Assalamualaikum Teungku. Teungku pat droeneuh tinggai, hawa keuneuk meurumpok, ya, khan di Fijai. Khan droeneuh. Ilôn di Peureulak nyang mulia. Muphom ka? Lagèe geukheun lé gurèe peugah peue nyang roh, pajoh peue nyang hawa. Nyan kiban muphom gurèe? Nyan muphom adalah geukheun lé gurèe peugah peue nyang roh laju, peubuet peue nyang hawa. Nyan geukheun adalah atas nama ék tatheun apui neuraka singoh peuet. Peugah laju peue nyang galak. Atas nama gata mampu menahan azab neraka, maka kerjakan apa yang anda inginkan. Meuseu ureueng hana jak beuet, memang Teungku. Kan nyoe, nyoe ramé bèk sampai meunan lah surah jih. Nyoe peureulèe neupeugah adalah beutôi-beutôi meunyeusal, tataubat ka abéh. Ama singoh rhot lom, tanyoe han ék tajangkau Teungku meutuah keunan keu rhot lom keu hana rhot lom. Nyan dosa barô berarti. Ya, maka nyang peureulèe keuneuk peugah ilôn adalah Teungku meutuah, bila sudah anda hadirkan penyesalan dalam até anda, bèk pike keu isah lé Iblih, bèk tobat ilèe takot rhot lom, bèk pike daripada ipeugah lé ngon alah mantong muda enteuk ka peubuet lom dosa, bèk ka tobat ilèe. Hana peue pike, singkirkan, itu memang betul-betul daripada godaan syaitan, itu memang betul-betul daripada ilmu yang salah. Maka taubatlah. Oh, watèe beutôi-beutôi tatobat Teungku meutuah, prap neutrép nyawöng lé Allah Subhanahu wa Taala, adalah geutanyoe maté lam keuadaan tobat. Oh, meunyoe memang geutanyoe han sempurna tobat geutanyoe, ama dosa barô ka gleh. Ama leuhop nyang tajak u blang uroe nyoe ka gleh. Enteuk ama tatreun lom leuhop barô. Ya, meunan umpama jih Teungku meutuah asoe syeuruga. Ka ya? Muphom ka? Ya, wati-wati nyoe rebonding, rebonding. Tapeugah rebonding hareuem mantong rebonding, rebonding. Rebonding, Umi Wati, ini haram dalam agama. Kenapa haram? Karena firman Allah Subhanahu wa Taala, "Innal insana fi ahsani taqwim." Nyan geupeugah, ha? Nyan, "Khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Kami telah menjadikan manusia ini dengan bentuk yang sangat sempurna. Maka peue nyang ka neubi lé Allah, nyan kesempurnaan nyang neubi lé Allah. Maka kita ata ôk geuriting tapeuteupat tameunoe, nyan adalah orang yang tidak mensyukuri kesempurnaan nyang ka neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, Teungku meutuah. Nyan Teungku dosa teuh, kecuali ka lheueh tameukawen, na idin bak suami teuh, nyan hana peue-peue. Iya, assalamualaikum Teungku. Waalaikumsalam. Man meuseu sidroe ureueng nyoe hana tom tinggai seumbahyang nyoe, peugöt buet nyang seuwajar dalam pacaran, peue ék na dosa? Dosa Teungku lah. Ureueng nyang seumbahyang, nyan laén masalah. Ureueng nyang peubuet dosa, nyan juga beudosa geuh. Ya, muphom Teungku? Assalamualaikum Teungku. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bagikan terus hadir gurèe meutuah syeuruga. Ya, sang Teungku meutuah meunyoe na beutôi-beutôi neupahami pengajian hari ini, coba neuamalkan Teungku meutuah. Peue makna? Ayo hadirkan penyesalan dan lakukan tobat dengan syarat-syarat tobat. Teuh, yaitu beumeunyeusal. Ipo ya bah, dak peugah bah. Hék taseumeubeuet, hana beukasan bacut pih Teungku meutuah. Beunalah keusadaran, neuék beuet nyoe bèk keu gura-gura Teungku, bèk neuatèh-atèh ileumèe lôn, kon meunan masalah jih. Adalah neuék beuet nyoe beubeutôi-beutôi kareuna Allah lôn peugah goe. Watèe saat neupeudeb HP, hai Teungku meutuah, nyan, ha, nyang dara-dara, nyan bèk, nyoe, uroe nyoe Teungku Pandu seumeubeuet nyoe, keutak ka kangen ku kat nyang ganteng that ureueng aleh. Bèk meunan lah, walaupun lôn ganteng. Astagfirullahaladzim. Nyang ka nyang peureulèe neupeugah, nyan jampok teungoh cok uroe, maklum keudroe. Ka. Nyang peureulèe neupeugah adalah beutôi-beutôi 'oh watèe saat neumat HP, uroe nyoe jadwal poh seukian nyoe beuet ngon Ustaz Pandu. Neupeudeb laju HP Teungku, dah, "Ya Allah Tuhanku, lôn peudeb data nyoe, ya Allah Tuhanku, beubeureukat lôn deungoe beuet, ya Allah Tuhanku. Kemudian, ya Allah Tuhanku, beuna saboh keuinsafan bagi lôn tiep-tiep deungoe beuet, ya Allah, dan beubeureukat ileumèe nyoe, ya Allah, dan beuék lôn amai, ya Allah." Nyan beuna niet Teungku meutuah. Ha? Nyoe lôn ipo ya bah tho rukong-rukong Teungku meutuah, watèe lheueh seumeubeuet hana meurumpok sapeue pih, hana neutém sapeue-sapeue jih. Cuma neuék tok-tok Teungku meutuah. Meunyoe taseumeubeuet meulasah mangat, watèe tatreun na geupeureugang bacut sapo, na ngon tajép-jép ie. Meunyoe lagèe nyoe abéh pakèt Teungku meutuah, ureueng droeneuh hana sadar, dan nyang hék teulam neuteunak lôn lom nyang hék teuh nyan teuk. Nyang parah lom geuateh iéleumé lôn. Lôn hana pun ateh iéleumé Teungku. Memang ubit that-that, minim that-that iéleumé. Meunyoe memang na neuk meugurée ataupun na memang neuk cok iéleumé, neuk ikot. Meunyoe memang untuk neujak ateh, neujak meudebat, neujak mita gurée, nyang hayeue lom, bék bak lôn, lôn kon gurée. Lôn cuma untuk menyampaikan sekedar glah kewajiban geutanyoe sama-sama. Meunan mantong. Ya. Ka lôn bagi kan. Insya Allah lôn paham. Assalamualaikum. Teulat bacut ya dari bunoe lôn preh pengajian. Oh, gét ilah bang ilah. Ya. Ata-ata sot, pu ôk droeneuh bonding nyoe. Neucok neupakam. Lôn sadar. Lôn sadar Teungku, alhamdulillah. Sadar bék bak peugah deungon tuah. Sadar adalah ngadu kepada Allah. Nampakkan, buktikan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Hana peureulée peugah bak lôn. Ya, meunan. Bismillahirrahmanirrahim. Cukup indah buet ureuëng nyoe, ya. Ya. Barakallah, barakallah, ya Allah. Maka Teungku meutuah bibit geutanyoe, wa hadza huwa, wa hadza huwa. Ya, nunggu. Ha? Ya. Wa hadza huwa rabhu azimun wa faidatun azimun kabiratun fala yamna'uka khauful adu ani taubati. Maka bermula ini teuh, lheueh tatobat dosa ka lheueh geupeuamphon, tatobat bak Allah bunoe keu ya, nyan adalah laba nyang cukup that rayeuk, Teungku. Ya, bunoe kan ka hadir penyesalan, ka tatobat geutanyoe. Óh lheueh ka tobat kan dosa u likot ka geupeuamphon lé Allah. Nyan keuh nyan ribhun azimun geukheun. Pahala ataupun laba geutanyoe surah meukat cukup that jai laba teuh. Hana rugoe. Wa faidatun azimah, dan faedah pih cukup luar biasa Teungku meutuah. Maka fala yamna'aka khaufun audi, maka jangan pernah bisa terhambat taubat engkau dikarenakan engkau takut entar kembali lagi kepada dosa. Ya. Jadi, bék pernah geutanyoe han jadeh tatobat gara-gara ia teuh intu roh tasetel cewek lom, surah geutanyoe muda. Surah geutanyoe tuha roh tasetel bakong lom. Roh tajak bak lapak judi lom. Jadi, bék gara-gara ia teuh roh tapeubuet lom sehingga han tatobat lé geutanyoe. Padahal hasil daripada tobat nyang beutôi-beutôi lagée bunoe Teungku meutuah, itu laba yang sangat besar sekali. Ya, muphom tak? Ladôm meunoe Teungku alah ruku boh ku tobat. Meunoe paham boh tobat. Telepon lé cewek tu, "Assalamualaikum, waalaikumsalam," segala macam. Halo bang, itu malam kan. Apalagi watée jak ngaji mandum ibi Teungku meutuah nyan rueng Teungku, boh dada nyang binoe kan. Nyang binoe boh dada nyang meutipék bak rueng nyang watée ipeuék malam minggu nyan meutipék dua-dua boh. Lôn hai kupike idara bangai nyan deh pakon meunan Teungku meutuah. Watée meukawen peugah teuk droe 22 mayam. Oh watée jak-jak lagée nyan Teungku meutuah ka thok saboh bakso Teungku meutuah. Emang cukup mantap Teungku. Maka Teungku meutuah uneuk dara nyang hana memang beutôi-beutôi geujaga droeneuh lagée ibarat taék Honda gob Teungku. Kiban makna lagée ibarat taék Honda gob, keunan tacok Honda gob Teungku meutuah. Hana payah boh sapeue salendeh, hana payah gantoe pajak, hana payah bayeue Teungku meutuah, minyeuk hana payah boh, puwoe pasat jok ka beres Teungku meutuah. Nyan meunan keuh tanyoe tacok aneuk dara gob. Nyang idara pih bék bangai sampai trok keunan Teungku meutuah. Hai teuh Teungku meutuah, watée tacok jih Teungku meutuah, nyang na tok tapeumpeuen bakso Teungku bajée barô hana payah tabloe simak meugang, hana payah tapo nafakah, hana payah, tapi meudumpu tateumpok dudoe tu. Iya, kupike sampai trok keunan payah tapeubuet di aneuk dara bangai paléh that na. Ka roh tameunak. Peugah teuh kuto abah, kan kuto abah lôn Teungku meutuah buet teuh takalon. Dikém ah Teungku. Urat tentang hablum minallah wa hablum minannas, tolong neupeutrang urat. Hablum minallah, peubuet peue nyang neupeurintah lé Allah, kewajiban salat dan salat, puasa, zakat dan segala macam. Hablum minallah adalah jaga keharmonisan hak-hak ureuëng nyang na bak rumoh tangga geutanyoe, yaitu dan nyang na di tetangga geutanyoe. Gak nyan tajok kuah, ini hablum minannas, watée sakét tajak jeungeuk, nyan hablum minannas. Ya, kan? Watée na acara bak nyan tajak bantu, watée gak nyan susah tajak bantu, itu hablum minannas. Ya, meunan. Keu nyoe lôn peugah nyan. Makanya lôn peugah agoe, "Fala yamna'uka khauful audi ani taubati." Jangan pernah sekali-kali terhambat taubat bila anda ingin bertobat gara-gara dibisikkan, entar anda akan jatuh lagi kepada dosa. Bék sampai geutanyoe han jadeh tatobat gara-gara ipeugah lé ngon itu roh ka peubuet dosa lom sama dengan cit hana guna. Bék sampai ipeubangai lé ureuëng nyang bangai. Ladôm ka meunan Teungku meutuah, memang droe teuh bangai Teungku meutuah, ataupun ka memang droe teuh bangai, memang hai tapeutheun mantong Teungku meutuah, karena cewek barang gab that mantong. Pakon tapeugah masalah cewek? Karena nyoe kenyataan realitas watèe tangieng bak lapangan, Teungku meutuah. Meureutoh boh juta bansa Aceh, aneuk dara Aceh dan pemuda-pemuda Aceh, Teungku meutuah, uroe nyoe ipeubuet maksiet di hadapan ureueng-ureueng ramé. Kon jih nyang malèe, kamoe-kamoe nyang kalon malèe, Teungku meutuah. Hai peue hana malèe, ka enteuk peugah, takheun cok teumpat selfie nyan. Dua ngon cewek nyan. Nyang cewek enteuk ka lagèe nyan. Dan peugah meunoe. Dua-dua dari peugah cok teumpat selfie, peugah mat bakok lah. Sang-sang dia pergi, sang nyan peurumoh droe dia pikir. Padahai pané asam nyan lagèe nyan, Teungku. Pané bui 10 meter ka uleuk. Ilong nyang hai ilong pike, Teungku meutuah, ma iho teuh saat nyan, peue hana ma, peue hana yah, dan nyang hai kupike bangai that-that di sinan nyan, pakon rela ijok keunan. Watèe tapeugah nyan tantang ka tatasot tapeugah. Aci neuteubiet uroe nyoe u jalan, Teungku meutuah, enteuk malam-malam minggu beuh. Nyan hana jak turi malam nisfu Syakban uroe nyoe, malam-malam nisfu Syakban ipo ma mandum. Nyan bak awak nyoe, Teungku meutuah. Hah? Ya. Bansa Aceh, Teungku. Oh, watèe tadeungoe peuntutoe, dia pesan, "Bang, ambil itu bentar ya, Bang." Nyai di cewek. Padahai, Teungku meutuah, takalon i rumoh, i manoe? I manoe deungon i tima, Teungku, bak neuheun tinggai. Droeneuh syedara kandong Teungku Mansur gurèe nyan? Kon, kon, Teungku meutuah. Ilong gurèe ku keu gata nyan, kon syedara kandong. Peue kitab nyan, Teungku, kitab Sirajut Talibin. Maka, ayoklah, Teungku meutuah, ka seb uroe nyoe, ka seb. Ha? Ya. Kalau memang biet-biet that, peusapat péng bayeue-bayeue bakso baroe jih, bloe jeulamé meukawen laju. Nyan óh watèe lheueh meukawen, nyan neutelepon lôn, enteuk lôn peugah tata cara enteuk masalah bulan madu, habéh lôn, kulôn peurunoe enteuk nyang halal dan thayyibah enteuk ngon peurumoh enteuk. Oh, meunyoe memang hana peureulèe droeneuh, hana peue-peue cit, sabab ka jeuet keu peurumoh droeneuh. Oh, neujak koprol meuseu lagèe jurus Jackie Chan malam pertama. Oh, silakan. Oh, meuseu Teungku jurus bangau meuseu droeneuh. Oh, neujak nyan teulah. Hana meulai-lai ka peurumoh droeneuh. Ya, engkah. Maka Teungku meutuah, "Fa innaka min taubatin abadan baina ihda husnaini," geupeugah. Maka bahwa sungguh engkau itu mudah-mudahan daripada orang yang tobat selama-lamanya. Wallahu waliyun taufik, bermula Allah itu yang mewilayahi taufik dan hidayah. Fa hadhihi, hadhihi. Maka nyoe surah nyan keuh lagèe nyoe lôn peugah. Peue na peugah adalah atas nama kata na lam até tobat, tobat laju, bèk pike keu rot desya lom. Nyan nyoe meunan, nyan keuh nyan nyang beutôi, Teungku meutuah. Ya, bang geubi kesimpulan. Peue na geubi kesimpulan? Fa hadhihi, hadhihi. Nyang nyoe peugah, nyan keuh nyan ata nyoe. Ya, bang. Sabe, Bang Rizky ka laén lom. Sehat Bang Rizky kan? Jroh gurèe, alhamdulillah. Hal halaman padub, Teungku, bab peue? Ya. Barakallah. Jilid sa, halaman yaitu 159. Ya, barakallah. Mirah that dua neuh gurèe. Mirip that, na? Mirip ilôn, Teungku meutuah, kana gurèe lôn gata nyan. Mungkin karena ikhlas that geubi ileumèe keu lôn, sehingga raut wajah beliau adalah ayahanda lôn nyan, adalah gurèe lôn nyan, sehingga itreun bak lôn, Teungku. Ramé ureueng peugah, nyan, lôn mirip Gurèe Mansur. Nyan, tapi ganteng Gurèe Mansur lom, bacut, ganteng lôn brat. Mayang tapi, ya. Hana tamayang beh napa, tung kamu pun, ya. Barakallah. Kamu pun ngamin, lôn ka teunang lôn muphom, ha? Ka. Di ilôn ni, beuh. Tayang-tayang ju, beuh. Ka beutôi lôn peugah ngon. Alhamdulillah, barakallah. Uroe tarék that deungon dua. Ya, Teungku, meuseu lam seumbahyang nyoe beureusen teuh roh meukheun alhamdulillah nyan kiban, Teungku, peue, na bateue pahala atau meutamah rukon seumbahyang nyan? Hana peue, nyang mulia. Nyang bèk tapeukheun, sabab nyan kon tapeukheun, roh meukheun, hana peue-peue, Teungku meutuah. Nyan, assalamualaikum. Teungku, meuseu tanyoe beutôi-beutôi niet taneuk meunikah ngon inong nyan. Tiba-tiba tanyoe meuninggal, tapi si inong nyan that brat cinta jih. Nyan mantong peue ék meurumpok, nyan uroe akhirat nyan hana meurumpok, Teungku, hana meurumpok. Ya, nyang meurumpok ngon peurumoh nyang ka lheueh tameukawen nyan, Teungku meutuah. Nyan meurumpok deungon meusapat lé Allah. Puhan gak cinta teuma, keu that jai ka habéh modal keu jih. Keu that jai habéh modal, puhan cinta mana? Ya. Gurèe lôn neutanyong bacut, Nabi lheueh geumeunikah peue na tinggai ngon mertua, ya, peue na tinggai ngon mertua geuh kiban dalam riwayat. Nyan peue na geuceurita, nyan hana lôn rumpok lom masalah nyan. Ya. Lôn teulat that gurée. Nyoe, ha, ha. Beres gurée nyang mulia. Brat teulat nyoe, nyoe ka abéh beuet-beuet ka ada badan, nyoe kuteupot. Ana bayang Bang Rizky, lôn ngon Bang Rizky sering mayang kamoe. Ya, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, peunyakét até peue gurée? Peunyakét até Teungku meutuah adalah ujub, ria, iri, dengki, hasut Teungku meutuah. Nyan peunyakét até, maka neuboh peunyakét até nyan beuh, bék neupeulara Teungku beuh. Nyan ban. Teungku meutuah syeuruga na 100 droeneuh jemaah, Teungku meutuah lôn harab bak droeneuh keuridaan. Teungku meutuah lôn neuk bloe tanoh untuk lôn jak peudong dayah balée Teungku meutuah. Peureulée dana itu 60 juta Teungku meutuah. Meunyoe na ikhlas até, kadang-kadang na ureuëng kaya di sinoe Teungku meutuah, ha, nyang memang derma Teungku meutuah geuneuk jok untuk seudeukah geuneuk nyan. Ya, nyoe pat nyoe, nyoe WA lôn 0813652110102. Teungku batu cefef ujeuen, Teungku leupie that. Oh, gét, gét. Ya, ubat peunyakét até peue gurée? Ubat peunyakét até zikir Allah, obat susah piasan donya. Peugah lagée buet peubuet lagée na, nyang na bék tapeutan, nyang tan bék tapeuna. Ha, ubat até adalah zikir, Teungku. Perbanyakkan zikir dan berpuasa, Teungku meutuah, insya Allah. Nyan batu nisan ujeuen cit nyoe. Oh, batu ujeuen, ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ubena keuridaan dan ubena keikhlasan, Teungku meutuah. Nyan untuk lôn bloe tanoh, untuk lôn peudong balée, Teungku meutuah, harapan dan nyan doa bak Allah, harapan bak ureuëng droeneuh. Nyan, Bibi ikhlas. Beres Teungku, beusehat sabe. Amin ya rabbal alamin. Bang Hendra Saputra, barakallah. Ya, Cut Raisa juga ka hadir, alhamdulillah. Ya, ban. Bu gohlom lheueh ho. Umi, mantong Umi, Umi Alwiyah. Mantong neuh, alhamdulillah. Kuwe dada neuh. Kiban jamaah banmandum, inoe hana ujeuen Teungku, inoe sama cit, inoe cukup brat dari uroe Teungku meutuah. Lôn siap bantu, mi caluk, lôn siap bantu bloe Teungku. Alhamdulillah, barakallah Umi. Umi barakallah, alhamdulillah. Laén kiban nyang jamaah. Ya, nyan na ureuëng kaya nam, dalekon, nam droe kaseb, hai mana jih geujok péng ju 10-10 juta sapo. Ya, kiban huköm nyang lôn tanyong Teungku hana neujaweueb lagoe. Nyoe wati nyoe hana muphom Teungku. Adat watni, peue geutanyong lé gobnyan. Lôn ngon lé bunoe lôn baca tang. Ho ka Bang Wani, lôn teutap lé beuh Bang Wani beuh. Hana deuh ka Bang Wani, ci neuketik keulayi Bang Wani. Kiban Teungku meutuah. Na peurtanyaan lom, meunyoe hana tabaca doa ju, nak teuleusaikan. Hadir gurée, ikot simak, barakallah Bang Armi, ya, neubagikan terus, neubagikan terus, neubagikan terus. Ya, maka Teungku meutuah, untuk leumoh até, insya Allah singoh akan tabeuet. Nyang ulôn kalon deungon le that ureuëng nyang tanyong, "Gurée, kiban cara lôn nafsu cukôp teuga, gurée, ya, gurée, lôn kiban, gurée, até lôn cukôp that brôk, gurée, ujong ria deungon kiban cara tapeugét até, gurée," insya Allah singoh. Teungku gohlom khanduri ka teulat nyoe, gohlom nyang mulia Bang Ilham, alhamdulillah, terima kasih atas perhatian droeneuh. Karena mak kan geujak bak acara, bak acara ureuëng gampông na acara kan, jadi geujak magun, jadi ka keuh hana geuwoe-woe, hana tau tagun bu ka keuh. Agak meunoe. Insya Allah nanti apa jua peue-peue nyang na. Ah, kiban ka beres mandum kan? Apa padub ka nyoe? Boleh. Neubagikan beuleu jamaah beuh. Inoe di Jakarta Timur barô dudoe Teungku Uma. Kamoe uroe tarék that-that. Tarék that-that uroe inoe. Tarék that-that, ben tayang tarék. Gét lah meunyoe meunan ta sama-sama tabaca doa lé geutanyoe, dan mudah-mudahan deungon beureukat tabeuet uroe nyoe, walaupun takhém-khém deungon meutuah beuna saboh nyan. Masalah tueng ie seumayang lam WC gurée, nyan geutanyong lé Watni. Oh, masalah nyan tueng ie seumayang lam WC. Meunyoe lam WC han jeuet, tapi lam kulah nyang na lam kamar manoe. Meuseu contoh kloset nyan kan, lam kloset nyan meuseu nyan nyang bèk. Hana lôn mayang. Tapi Teungku meutuah meunoe jih. Tatueng seumbahyang nyang lam kama manoe nyan na WC, keu nyoe? Nyoe. Ya. Kiban huköm jih? Ya boleh. Namun kiban gurèe watèe tapeukeun bismillah, takheun lam até mantong. Teuma na meurumpok pahala? Meurumpok. Pakon? Karena lam WC nyoe dimakruhkan nyang tatamong lam kama manoe, nyang kama manoe nyan teumpat toh ék, teumpat toh ék sinan. Ya, jadi ka keuh geuanjurkan takheun bismillah lam até, takheun doa lam até. Ya, di saat tameuwudhu nyang meunan muphom, ka muphom, ha? Bèk hana salah Bang Wani geutanyong huköm tueng ie seumbahyang dalam kamar mandi. Ya, kali lôn jaweueb. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Bang Wani ho neuh, kali lôn jaweueb Bang Wani beuh. Ho neuh Bang Wani, mantong neuh kan? Kali lôn jaweueb, ya, mudah-mudahan meumuphom neuh kan? Ya, amin ya rabbal alamin. Talakèe doa beu muphom mandum. Teungku ban mandum, asoe syeuruga nyang lôn sayang, nyang lôn muliakan. Ya, candaan lôn bèk neucok keu até neuh beuh. Gurèe, hana neubalek lé u dayah gurèe nyoe. Lôn balek, Teungku meutuah. Ya, lôn balek. Teuma kan hana trép lé lôn ka acara. Ya, kan, jadi tabloe lôn, lôn bloe jinoe, karena padub-padub teuk ka lôn woe gampông cit. Nyoe karena lôn woe pre puasa. Ya, meunan Teungku meutuah. Ya, apa? Amin ya rabbal alamin. Barakallah. Asoe syeuruga ban bandum kiban ka seuleusoe ataupun gohlom, hendak tameudoa laju. Ya. Ya, Teungku neu-screenshot beuh, neu-screenshot beuh, neu-screenshot beuh. Neubagikan beutrok 2 juta 80 droe ureueng ék. Ya. Simak gurèe meutuah, simak laju. Lôn galak gak that-that nyan neutem simak. Neubagikan ho ka, bèk neutreun, bèk neutreun lé, bèk neutreun lé. Na lôn Teungku meutuah, Bang Wani. Bang Wani kali lôn jaweueb, Bang Wani beuh. Ha, ka muphom Bang Wani kan? Ha, seunang that-that lôn, até lôn seunang. Ka muphom Teungku, alhamdulillah. Teungku, nyoe tatueng ie seumbahyang ngon ie aqua kiban huköm jih? Boleh, Teungku meutuah. Nyang bèk tatueng deungon aqua, makna jih ngon plôk jih, ngon ie jeuet. Kiban cara tameukawen meunyoe wali teuh mandum pasék, Teungku meutuah? Nyan, ureueng nyoe, ureueng yue tanyong, meunyoe wali pasék mandum tayue tobat. Meunyoe han geutem tobat, tatrom lé wali. Berarti meunyoe han geutem tobat, maka kembalilah kepada nyan bapak kuah. Ya, tapeutobat lé meunyoe memang ka han geutem tobat, kembali bapak kuah. Hai bapak kuah kèt. Nyan, yue wakilah laju bapak kuah kèt. Ya, makna jih yue seurahkan droe. Pak kuah kèt lôn wali, ubena wali mandum, ubena wali pungo mandum ikei. Awak pih sabu ikheun di tinoe. Neupeunikah lôn tak? Oh, ka beureh. Ha, meunan. Pajan acara peue sigohlom puasa gurèe? Oh, ada kali puasa ka gurèe. Alhamdulillah, barakallah. Bagikan terus, yang muliakan, mana? Meuseu na acara di dayah Teungku bi kabar bak lôn beuh, acara peue hana Teungku tuan nyoe, lôn ka u gampông, u rumoh. Meunan. Eh? Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ho kalom, ho kalom, mari bergabung tempat pengajian geutanyoe uroe nyoe online adalah tatanyong masalah agama Allah Subhanahu wa Taala. Teungku yang mulia, surah bunoe bèk tuwoe nyan beuh. Peue makna bèk tuwoe adalah meunyoe memang ka hadir penyesalan lam diri, neutobat Teungku. Lôn mohon Teungku meutuah, beuleu-leu neutobat Teungku meutuah. Na ampôn dosa nyoe. Le that dosa nyoe, raya-raya that dosa Teungku. Seandainya neupeuleumah dosa lé Allah Taala, sunggoh hana tuha meulangkah, hana tuha meugibloh piléh. Nyan dum dosa teuh. Sedangkan ie aqua ka dipakai obat Teungku meutuah. Hana peue Teungku. Ban. Nyan bacut Teungku neuk tanyong tapi meugeusé bacut dari tema. Nyoe jeuet neutanyong laju, hana peue-peue. Na mantong tanyong teumanyong, meunyoe ka meukeue cit hana teumanyong itu. Karena ka ramé-ramé tu pada tanyong. Nyoe kan sidroe-droe dan nonton. Sidroe di Jakarta, sidroe di Malaysia, sidroe di Peureulak, sidroe. Ya, jadi hana meulaleh tanyong nyoe sidroe-droe tu. Tapi meunyoe ka lam balè hana jeuet teumanyong lé. Ban tanyong Teungku meuseu hana kiban Teungku doa meunyoe junub. Ka ngieng tu watèe mandum. Ka paloe, ka mana junub inoe hai tanyong. Tapi meunyoe meunoe keu na tau kalon. Ya. Hai meuseu taék beuet, meuseu taék beuet cong balè ramé-ramé tu kan. Gurèe, peue na? Bacut gurèe neuk tanyong. Peue na? Gurèe, doa meunan junub kiban. Nyan ubé na mata ngon tu ka ngieng meuluntra ka paléh. Ku ka ni doa junub juga. Nyan pasti aneh meunan junub. Ka? Tapi meunyoe meunoe ka nampak lé. Nampak gampông Teungku di Peureulak. Ka nyang meunan ilôn peugah. Malèe teuh. Teuma alhamdulillah na pengajian lagèe nyoe. Kan Teungku alhamdulillah bila memang hana sempat ditajak u balè, na lagèe nyoe jeuet tateumanyong kan. Ya, jeuet tatanyong secara bebas, puas. Ya, tapi nyang sakét lom baroesa na watèe lôn tumbuk pui kheun Teungku kontol peugah, Teungku bui peugah, Teungku asai kheun lôn. Teungku lagèe bui inoe bak Facebook gak seumeubeuet, ka meuseujid keudeh geujak. Dan tok meunan Teungku. Ilôn hai lôn pike meunan. Kadang-kadang watèe tabaca bahasa Aceh Teungku, awak Aceh, awak droe teuh, brôb rui mata teuh, "Ya Allah, ya Tuhanku," Teungku meutuah. Sang-sang ilôn watèe lôn seumeubeuet nyoe, lôn lakèe péng bak ureueng droe, persen-persen péng, neubi péng keu lôn keunoe meuhèk that Teungku. Hana Teungku. Oh, nyoe memang na ini ikhlas neuseudeukah. Alhamdulillah. Ya, kan hana lôn jak kutép. Ya, meunan. Gurèe, kenapa karab acara aneuk murid? Kiban man gurèe nyoe jamaah neubi keuh sidroe gurèe. Gèt, gèt, bang. Tak na, bang. Meunyoe teungoh Meunyoe teungoh trok haid, nyan teuh, peue jeuet tameurajah Quran ureueng inong yue tanyong Teungku. Meuseu trok haid teuh. Kalau memang Al-Quran tersebut sudah dipakai sebagai zikir, maka bacalah, kiasatkan kepada zikir. Jeuet Teungku. Tapi dengan catatan taniet keu zikir. Ya, Assalamualaikum Teungku, kiban acara cara doa malam phon Teungku. Nyan Teungku, kiban cara doa malam phon. Ya, doa enteuk neucok nomor WA lôn pat kan, lôn kirém enteuk. Ya, dapat enteuk lôn kheun pih tuwoe. Ya, meunan. Khém sabe gurèe, alhamdulillah. Meunyoe Teungku, huköm ahli kredit kiban Teungku, mohon ya Teungku bi penjelasan. Nyan hareuem Teungku, hareuem. Nyan haram. Meunan. Beureh Teungku. Hah? Ubat hati zikir Allah, ubat susah piasan donya. Ikheun lé Rafli, ya. Peugah lagèe bun po bun lagèe na, nyang na bèk tapeutan, nyang tan bèk tapeuna. Aman, aman, Teungku, meuseu igoe droe teuh hana lé, tameusigoe igoe palsu, kiban huköm Teungku? Memang disunahkan juga. Ya, sunnah cit Teungku meutuah. Karena lah faedah dan tujuan meusigoe nak bèe dapah teuh. Nak bèk khieng dapah teuh watèe tajak seumayang jamaah, watèe tapeugah haba ngon gob. Watèe tapeugah haba ngon gob, igoe ukuran payah impus 7 uroe 7 malam sakét, nyan ban bèe dapah tanyoe teuh keunan. Ya. Muphom, ah? Nyang jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nyang kheun-kheun keu teungku-teungku nyan peureuté syedara Abu Chik, ureueng gasien, bèk neupike ari bandum na cobaan. Amin ya rabbal alamin. Teurimong geunaséh Teungku, lôn salin nomor WA droeneuh, gèt, gèt, yang mulia. Ya, neusalin nomor WA lôn Teungku dan lôn peugöt grup WA cit. Ya. Nyang ban jamaah, ban bandum asoe syeuruga Teungku meutuah. Nyang lôn harab, lagèe lôn peugah bunoe, tobat keupada Allah, bèk tuwoe-tuwoe neuh Teungku meutuah. Karena hana trép tanyoe, hana jan tathèe tanyoe ka tawoe bak Allah. Hana trép watèe, hana trép tempo. Geutanyoe tawoe u alam baka, kadang cit malam, kadang cit uroe. Ya, empat. Tu hana gak. Ya. Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ubena keuridaan dan keikhlasan droeneuh ban bandum. Lôn harab Teungku meutuah. Lôn harab, harapan lôn bak ureueng droeneuh. Cuma nyan tok lôn meugadée bak ureueng droeneuh. Deungon rasa malée nyang cukup that rayeuk teuma, kiban tapeugah teuma. Lagèe lah, meunyoe meunan sama-sama geutanyoe tabaca doa. Pat gampông droeneuh Teungku, pat tameugurée Teungku, lôn di Peureulak, yang mulia. Meunyoe ka neupeugöt grup WA, bèk tuwoe neupasoe nan lôn gurée. Nyang keuh neu-WA lôn. Ya, sama-sama jamaah-jamaah bandum neubeuet jaroe tabaca doa. Mudah-mudahan beubeurkah neubi lé Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا ربيانا صغيرا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, ya Allah, ya Maha Ghafur, ya Allah, ya Maha Rahim, ya Allah, ya Maha Halim, ya Allah. Neupeuampon segala dosa-dosa kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon segala dosa kamoe, ya Allah. Dosa lahé, dosa batin, ya Allah. Dosa mata, dosa abah, ya Allah. Dosa jaroe, dosa gaki, ya Allah. Ya Allah, kamoe hamba nyang peunoh deungon dosa, ya Allah. Ya Allah, kamoe hamba nyang hina, ya Allah. Malée kamoe, ya Allah, meungadu bak Droeneuh, tapi hana teumpat kamoe meungadu, ya Allah, keucuali bak Droeneuh, ya Allah. Maka dari itu, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, neupeuampon segala dosa kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuampon segala dosa keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neusayang keupada dua ureuëng syik kamoe, ya Allah, sebagaimana dua ureuëng syik kamoe geusayang keupada kamoe, ya Allah. Ya Allah, ureuëng syik kamoe nyang hana lé, ya Allah, neupeujeuôh azeueb kubu, ya Allah. Neupeujeuôh fitnah kubu, ya Allah. Ya Allah, neujadikan kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah, saboh kubon daripada kubon syeuruga, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Bék neujadikan kubu ureuëng syik kamoe saboh lubang daripada lubang neuraka, ya Allah. Ya Allah, neumudahkan rezeki kamoe, ya Allah. Ya Allah, neumudahkan rezeki kamoe, rezeki nyang halal, ya Allah, nyang neuridha lé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neulindong syedara-syedara lôn, ya Allah, nyang na di luwa nanggroe, ya Allah. Ya Allah, neulindong jamaah-jamaah lôn, ya Allah, nyang na di luwa nanggroe, ya Allah, nyang mita rezeki, mita nafakah untuk keuluwarga, ya Allah. Neupeujeuôh segala mara bahaya, ya Allah. Neumudahkan rezeki ureuëng nyan, ya Allah. Neumudahkan segala hajat ureuëng nyan dunia dan akhirat, ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Sama-sama deungon meutuwah neugrak lidah, neugrak abah tameuseulaweuet keu Rasulullah. صل وسلم يا ربي الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صل وسلم يا ربي الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صل وسلم يا ربي الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله عمر عثمان سيدنا علي، الله أبو بكر صحابة نبي، Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Lôn cuma manusia hana luput daripada kesalahan. Mohon maaf di atas kesalahan lôn dan mudah-mudahan beujeuet keu ileumé bagi lôn tuan dan bermanfaat bagi ureuëng droe mandum. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.